Routledge, colli allan i Rittenberg lawr yr asgell chwith Arsan a'r groesiad gynnar i mewn sgat Mwdimu. Y gwrw Zimbabwe. Bron a roi derwydd o'n cefn ar y blaen. Y Jari, dacl gadarn gan Tom Holland. Byrne, chwilio am Brobl heibio i Ashton, am pasio'r Bale yn gelfydd i gefn y rhwyd. Chwarter awr o'r gêm di chwarae 8fed o'r tymor i Brobl camu ar draws Neil Ashton. Jones yn diaf un ffordd, y Bale yn mynd ffordd arall. Redmond. Routledge, Holland ar ganfod lle yng nghanol y caer, Bas Letraws i lwybr Aaron Edwards, cyfle mail i'r Seintia newydd. A 5 munud ar ôl sgorio'r gyntaf, mae Aaron Edwards wedi dyblu mantais y pencampwyr. Derwydd o'n cefn dim, y Seintia newydd 2. Holland i Brobl, chwilio am rediad Curtis Byrne, tackle a gan Simpson. Byrne, yr ail gynnig yn fflachio i bio postyn agosa Mike Jones. Unwaith eto y bas na lawr y canol. Tackle a gan Simpson, ond Byrne yn ymateb yn gynt. Holland, unwaith eto yn ganol lle yng nghanol y cae. Chwilio am Mullen, Arsan, Bale disgyn i Curtis Byrne. A Byrne unwaith eto ddim yn taro'r targed. A mae'r peli hir yma drwy'r canol yn achosi pob math o broblema i dîm Hugh Griffiths. Davies. Rittenberg tu allan, Rittenberg ar draws i'r cwrt Cosby yn cael wythio ar llawr. Diwrnod Kicker Spotting. Na, mynd ar dyfarnwr Mark Petch. Hugh Griffiths yn pwyntio i ddeifod yn Kicker Spotting. Ysgwydd yn ysgwydd, mynd ar dyfarnwr. Redmond ar gicrydd tuag at y postyn pella. Yno mae Aaron Edwards. Ail o'r prynhawn iddo fo. Llain y chwarter awr o'r gêm yn weddill. A Seintia yn sicrhau'r triffwynt. 8fed o'r tymor i Edwards. Hudson. Brobl. Ar bas na chwilio am Mullen. Mae'n disgyn i Draper. Mullen. Lle yn y cwrt Cosby ergyd. Yn cael ei harbed gan y golwr Mike Jones. Draper yn darganfod Mullen. A dwi'n meddwl oedd hi'n mynd i daro'r cefn yr hwyd, ond Jones yn gwneud yn sicr fod hi ddim. Routledge. Cyfuno gyda Redmond. Draper arras tu cefn i Ashton. Draper cyfle am bedwaredd i'r Seintia. Ond yr ergyd yn syth at Mike Jones. Y golwr. Bas wych gan Redmond. Ac efalla ddylai Draper wedi camu mewn i'r cwrt Cosby. Yn nhw'n well na ni. Mae'n symudiad nhw'n dda, ond ar nhw ddim agor ni fyny rhyw llawer iawn, a ni gael lot o cyfleon, a chance. Does na ddim i lot o do, maen nhw wedi cael mwy o'r Bale, ond na, da ni wedi gwneud sioe dda heddiw. Da ni jyst eisiau dringo'r tabl rwan efo Barry yn colli, a dim Watson all Consky cael ymlaen, ond da ni jyst edrych ymlaen rwan a trio cael i'r top.